Tini belai kha tongthokmani kok, twisa rangchak ang 5 bochor oroni MLA wng thangkha. Oro a jora chini Brojo Kishore tongo, Khogendro tongo, Takhuk Molen Boro, Rajnagarni kaijak khaibo borono jora jora tongo, jora jora ayang tongo, bono mano hai. Kwbangma oro borok rok baksa kwrwi khwna tongkho. A 20 bochor age juan hinjak rok tabuk khe chengrai nukjak tongnai rok ang nukha hai khe kuai khe. Norokno nugwi belai kha tongthogo. Tini chwng Tipra Motha birat ekta challenge ni bwskango bwchai ma tongo. Dophani hamkrai, hano narak lainani, mono Tipra Mothani ma, chini leader Bubagra, bini kaisa slogan je Greater Tipraland ma tubunai. Chobano kebengnani bagwi kwbangma borok tabuk toling sikarini bhumikai guri tongo hai. Kebo ba gan rwchabo, "Dil diya hai, jaan bhi denge, nangkha ha hu de denge," hinwi rwchapnai rwchap tongo. Agi khai sao tamo, Bangladeshi rok khlai srai srai khe Tiprasini no Tripura rajyo ni asa jora tik te bwsa di hai. Bangladeshi rok kuno compromise kwrwi, rignai risa khibiwi nangkhai bosta simi ban kanlai swprak lainai, tobo Bangladeshi rwklainai. Jora kaisa borok kintu kobor chakhai. Tabuk abo bo sao tabuk. Abo bapri ni tamo Bangladeshi te rwklai manya tabuk greater unity manlainai. Sabo abo tongsa sikari, toling sikari rok hai. Borok no sanai, borok Bubagra Greater Tipraland twi mannai. Greater Tipraland ba chwng se rwnai. Sabo ya khai tonila tangwi riya no. Sao Bubagra Kokborok de manba. Kokborok maya boda jati thansa khlai Greater Tipraland tubunai. Chwng proshno khaina muchungo a borok rokno. Nwng Kokborok mannai, nwng khe tang Kokborok kogwi Hindi chaya chukya salai, khaita he, jaita he ni salaiwi. Ha? Kokborok maya raja. Bole phaidi, phaidi. Khulumkha ang tini kok besi salia. Thansa, Tiprasa. Bubagra tini Tiprasani kokthaino Delhi porjonto sinimung rwkha hinwi. Wng thansa hwnmani, the meaning of thansa is unity. A unity ni Kokborokno tini Agartala ya Delhi porjonto, Modi porjonto sika, what is thansa? Ano Kokborok mannai rok khe tamo wngkha? Kokborok rwchapmung pogwi tangkhe, "Dil diya hai jaan bhi denge, chahiye to zameen bhi de denge," hinwi rwchapnai tongkha. Ha? Kokborok kwrwng rok, borok joto Kokborok kwrwng rok, bumungni uklogwi jingkhe bai se bai khai. Ang bar bar abo sao. A party thangwi jini thango. Tini oro chini Sir Ranjit achukjak. Bo phang khna borok bai thangwi Ranjit ji hinjaknai bo bai. Ha? A Ranjit ji hinjakma bai se nini Reboti ji, Rampodo ji song chakjak lai ya hinjak. Kokborok kwrwng bung borok. Kokborok kwrwng rok se tini tamsa. CPSC o proshno khaidi, wanjwi kok bai se khaidi hinwi sahoro borok. Wanjwi script bai se khaidi. Kokborok kwrwng rok tini Delhi ni tongsa sikari dam manna bagwi tabuk khe borok chaya chuya khai, "Hum bhi gaita hai, hum bhi khaita hai." Abo Hindi to bahai khe salai tongnai. Omono ma sininai chwng. Mo kebengnai rokno chwng ma sininai. Dopha thansa bobo. Sikok bai borok kaham thansa wnglaiya. Ha naraknai bai ha phalnai thansa wnglaiya. Chwng ha narwknai rok joto thansa khlai Greater Tipraland Bubagrani omo se khlai thansa hai khe. Borok sao 60 60 jidi nani hai khe. 60 60 kok to buji na ble. Ek dui khe koni thangwi 60 ta hai khe. আমি বিজেপির বন্ধুদের বলছি, বক্তব্য দিতে খুব সোজা, 60-e 60 pamu. Abo ki lottery thwngman doba? Jangdi muna thwngman da abo? 100 dara ike ki ike 100 tisai langnani? IPFT bai mililaiwi vote bwsaphu je 60 o matro 44 ta mano borok. Tini BJP-র কাছে কি আছে? সুদীপ বর্মন kwrwikha, Ashis Saha kwrwikha, Ashis Das kwrwikha, IPFT bo logi kwrwikha. Mebar ahai prakton agini Tribal Welfare Minister tini ule amo phaila hamle hapri phai khai ke. Tarpore bo BJP 60 o 60 dinai. Takhukni mililai rwlai se nwng 60 o 60 maliya. Takhuksa to kwrwikhano. Tei kaisa je BJP tak bwsai tongnai. Bini bo mokol kol liyo yasa sing thango tabuk hai khe. Nwng da 60 o 60 dinai. Abo sudu dialogue. Tripura borok aswk bukaya. Birodhi no borok kok sana chance dinai. Tipra Motha khai khai case-o phasi ridi, nok sogwi ridi, rang ta ridi, nok ni scheme phai khe kas ridi. মানুষ ক্ষমা করবে না। Tini nukha borok YouTube-o bui kaisa bodol misil khai thangkha nise. Bike bahini degamo na cycle bahini. Bike hima bomo naithok ba khikorok kuchuk hai khe. Ha? Khubui na muchung kaka tei bike rok khub kaham hai khe. Khubui thoknai hai khe. Abo tulai phainai terka. Riphriknai rok khlai riphrikjaknai rok bangmani bagwi BJP janda sini aro kwlangwi bike tai khibi ma kha gai. Ebong din phai tongo BJP ni flag twinani bagwi Tripura rajyo borok tongla gai. O din phai tongo. Ar Tipra Mothano oroni MLA ni bumung tamo no joton sibai. Bo swkango bo emni bo Tipra Motha ni chini na Tipra Motha ko. Bono sade Tipra Motha Kalyanpur motor stand o tongwi ta nai di. Uttor Maharani puro thangwi Tipra Motha koi hinwi swngwi jade. Emon Tipra Motha siniwano bola swkai mwkhang rogo mano nukhna hai se. Mwkhang hai khe ma kiphilak bai. Bo se Tipra Motha rok tini tong. Moroni ganda. Vote phuru sini Tipra ni vote nangnai. Vote paikhe Tipra no kok tango hai se. Chwng wansa ni birudhi hai se. Wansa ni chamung buphuru sekha. কেউ কে বলতে পারবে? চেপরির বাঙালিদের খাওয়া আমরা ছিনিয়ে নিয়েছি, কেউ বলতে পারবে না। বাগান বাজারের বাঙালি ভাইদের খাওয়া আমরা ছিনিয়ে নিলাম, এটা কেউ বলতে পারবে? কোনোদিন kok sai manglak. Karon Tiprarok wansano jaga rwi othiti porayonota se khlaikha, wansano chwng kunodin nirjaton khaimani itihas kwrwi. Kintu Tiprarok tamo mankha? Tiprarok kha oro twi kwrwi tabuk. Nogo chakri kwrwi. Emonki chini Tiprarok kuai kai kuai phalmani, taklai kuai porjonto phalmaya hai Tiprarok. Tam khai tong sorkar, tam khai tong Doctor Manik Saha. মানিক বাবু, আপনাকে দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, ত্রিপুরা রাজ্যের শত শত কৃষকরা areca nut plantation করার পর আজকে বিক্রি করতে পারছে না। লক্ষ লক্ষ টাকা যারা উপার্জন করত, তারা আজকে বিক্রি করতে পারছে না। আপনি ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী, আপনি চুপচাপ কেন বসে আছেন? Tini omoni jobab ni thani. Norok ta uanadi, Tipra Motha গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড দাবিতে সমস্ত অংশের মানুষের সমর্থন নিয়ে আমরা মিনিমাম 35টা সিট দখল করে একা সরকার গঠন করব। Ar bini nuklaile sabo samni puisa kaklai. ADC puisa kaklai. Naiya chini hai. 70 bochor Tiprasarok machaya tongkha hai. Putri theke gamsa o phaikha chini borok. Gamsa theke sut kudo sopaikha satokjakmani bising tiro. আর আগামী দিন স্বর্গের রাজ্য গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড আমরা গঠন করব। Chwngno kebo kasumliya. Bubagra tamo sa. Bubagra kaisa sao, हमें पैसा नहीं चाहिए, हमें कुर्सी नहीं चाहिए, सिर्फ thansa चाहिए। Tiprasa rok chwng thansa ma tongnai, a kok simi se sao. Kom khe BJP rok boktwita rwkha, double engine sorkar. Gari se angkhe double engine ma kaya, khikrok bo engine, bokhorok bo engine ma kok se double engine. Chwng bo ADC gari kai khaino bo bokhorogo simi engine, bo single engine. BJP sorkar khe das double engine bo. Abo kom kom da. Bukhuk jodi oro bo tongo, khichlang bo tongo, phai khe cha khamu ma. No wansuk nai dai te. Double engine sorkar. Are ang kok khai nwng Rampodu ji, Patal ji, Reboti ji, Jishnu ji, norok kwbangma ji achugwi tongkha. Double engine no sorkar khe ringwi Tiprasa wngnai se. Norok territorial council tubuna mani. Biko nwng territorial council, biko IPFT no kok rwmani, High Power Monitoring Committee, socio-economic development bang denai bo. Wngliya ble 4.5 bochor lai thangkha. A proshno rokno chwng tini ma swngnai dakuk. Tarpor de hai nino chengrini petua BJP neta rok phainai, nono sanai, vote ditei bo BJP, kok ma phiyoknai chini Tiprasa rok. Miss call rwkhe se chakri manna kok tongmani. Abo kom kwlai khe thokok phaikha. Ha? Bwsajwk buphano miss call rwi se bupha se joli thuk ang mo cherai tang. Nwng tongma jora rok ba chumi rong tongma jora ba swk mami ni chuak kothok nwng tongma jora ba miss call rwi khe thamchi kawai. BJP khe phai sa miss call ridi chakri tlangni. Kobor lai kha borok harli kuphungwi BJP na thanglai gai khe Bharat Mata ki joy, yang Tipra Mata jao rima kanliya mai ma chaliya. Tipra Mata thwi tongo, Tiprasa rok kok thangkha, Bharat Mata se ma mansi rikranai pida, thaplo bai kha de, khorok se mankha, twisa rangchak, o twisa rangchak, borok rangchak tongsi, ha? Mankha kebo chakri BJP ni, tamkhe kwrwi hai se, tamkhe tamsa, tamkhe sao, abo vision document se. Abo tei imang nukmani se bung hai khe. Nirbachon ni istehar protishruti bai imang nukma pherlai bo. Sangbadik rok choli jakha bo sangbadik sommelon khaimani. Bap re bap, amra naki eto buka paisini. Je sangbadik no class khai thino, jonogon no thang class khai thung. Vision document abo khe imang nukmani se bo, abo mukthang ni kok ya. Batpari hwnkhe jaga kwrwi khai khe. Bini bagwi Tiprasa rok jotono prostut ma tongnai BJP ni mo soitan ni jobab rwnani bagwi hai khe. Ar chwng survey khlai paikha, Tripura rajyo taklai itihas srishti wngnai, Tipra Motha 35 ta seat dokhol khai minimum Tripura rajyo chini eka sorkar gothon. Rang kabe ma tongo jotono ma sa. Sorkar bo chini wngnai, Greater Tipraland bo wngnai, ADC bo chini wngnai, ar chwng sorkar gothon khaimani pore village committee election khai 587 o 587 jagano Tipra Mothani chairman rok mwlwijaknai hai. Tamo kirna tong bai. Ar bui oro borok sao, sir chwng khe general no klai thangkha. Borok general. Ain pass khai bono bo. Sur khoti khoboi. Man khlai obo dui din bai notice ri sanai. Twi sarang chak tak ADC jai se. Abo chini yaphao se. Abo kintu jara parao tangko. U tomsa sikari rokni agent ni tangko bising bising. Ang le sorkarni manthai sokthai manna bagwi takhan BJP khai ma tongo. A borok ni se sabdan tong. Tong bole tangko sorkaro. O Biplab Deb chamang chamang apo transfer certificate twi thang paikha Delhi o hai se. Tangko oro Biplab chai khlaimani, Biplab aro jul rw ma kok buju tong khna bwrwi. Bwtwi sini aro jul rw, jul se kwrwi khai se. Tarpore bo tei kwbangma borok tiyang no se jengwi chai tong phai se. Tei se tiyang pawi bai se bai no ha hu lukjang nang tong phai se. Charan bai aro tong thutang. Aro thangwi chwng kun maya dakugo. Tiprasa rokno double engine ni sorkar, territorial council to dure thak, chini ADC porjonto rang liya. Chini manthaino chwng manna khai. Choba khlai se chwng chini manthaino adai ma khainai. BJP habwi chwng adai khai manya. CPM habwi, Congress habwi chwng chini manthaino adai khai manya. Choba khlai se chwng chini manthaino ma tukunai dakugo. Kwbang khe ang kok saliya, bukhuk chong borok nogo thangnai, wak choknai, tok choknai, light le thepa koro. Kintu o light thepa mani age age no borok sana tongmani. Tini hor 9ta jora program nai tiyar khe tini. Kintu abo wngliya. Kok kwrwi, tini chini 142 jon voter Tipra Motha phaimani bisingtwi chwng Kalyanpur kendro bwchai sai mano. Agami Bidhan Sabha nirbachon o joylab khlaimani khum mala Tipra Mothani prarthi no kannai taklai. Bas, borok no ja nangmani chwng thansa babe campaign khainai Tipra Motha oboshyoi joylab khainai. Mwswk sai nang ang kokno mwthangkha, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.